Куырттаты сау хъӕды кӕрон иу рӕсугъд ӕрдузы царди зӕронд уызын, Къуыбылон. Эх, ӕвӕдза, цы рӕстӕджытӕ уыдис, сӕ сӕрӕн усгуртӕ мӕм цыдис мӕ чызгон бонты. Уыимӕ дын фаллаг сыхӕй Уызынбег йӕ сиргӕ уӕддӕр бирӕ аргъуыди. Иннӕ ахӕм Уызыхъо йӕ бындар ма куы фӕуа, ай бирӕ хайдӕр куыннӕ тарсти, йӕхицӕй-иу иу къуыбылой ацарста ӕмӕ тулгӕ-тулын комрӕбын балӕууыд. Фӕлӕ дзы уӕддӕр Уызынбийӕн ӕмбал нӕ уыдис. Куы-иу мӕ федта, уӕд-иу фырцинӕй йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ акалдтой, судзин ихсыд баци мӕнӕн фӕтк тамакъозотӕ хӕссынӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕ зӕрдӕмӕ мын фӕндаг дӕр ссардта, фӕлӕ мӕ мӕгуыр мады зыбыты иунӕгӕй куыд ныууагътаин. Ныр мӕ мад дӕр нал и. Уызӕби дӕр узырхаста. Ныр ма цы кӕнон? Нӕ фӕлӕ ма цӕуон ӕмӕ мӕхицӕн мад бацагурон, кӕнгӕ мад. Мӕ фӕндагмӕ дарддӕр кӕ кӕсин. Дӕ хорзӕхӕй, уӕлӕ уызын, уый бӕрц астӕу мӕнӕй дарддӕр кӕуы ныллӕууа, уый дын нӕй. Мӕ къонайыл айуӕрдджын хӕсгуытӕ мӕ дӕ куы нӕ базыдтон, бахатыр мын кӕн. Ӕмӕ уӕддӕр афтӕ тынг цӕуыл тыхсыс? Мад агур рацыдтӕн. Мад! Зӕронд узыны та ма мад цӕмӕ хъӕуы? Ма зӕгъ, ӕнӕмадӕй ацы дунейыл Тынг зын цӕрӕн у, мады хуызӕн дӕ ничи бамбардзӕн. Уӕдӕ ныр ӕз 52 азы ӕнӕ мадӕй цӕрын, мӕ мӕ зӕрдыл дӕр никуы ӕрбалӕууыд. Уӕдджын хӕфс, уӕдта мын кӕнгӕ мад уаис дӕ коммӕ кӕсынӕн. Ӕндӕр маддӕр мӕнӕй. Банцайут-ма! Мӕ бон банал у! Дӕлӕбынты хуртӕй бафсӕда сыпхан. Сӕ хуртӕм нӕ зонын къуыбылой, фӕлӕ алы бон мӕстӕй хорз марынц. Фӕлӕ уӕддӕр фӕразын. Лӕппын адджын у. Мадта ноджы адджындӕр. Нӕ фӕлӕ ма цы зоныс Арсыпхан? Цы дӕ хорзӕхӕй? Уыдтам кӕнгӕ мад уаис. Уӕууӕй, ӕрбауай кыбылон, зӕронд куы дӕ, цӕй мады мӕрдтӕ ис? Цыфӕнды зӕрондӕй дӕр мад тынг хъӕуы Арсыпхан. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ мӕхи лӕппынтӕй куы бафӕлладтӕн, бауырныдта, мӕ туг мын дойныйӕн банызтой. Банцайут ма, мӕ бон нал у! дӕр кӕндзынӕн, амӕй фӕстӕмӕ дын ӕз уыдзынӕн гыцци. Мад хъӕбулӕн йе стъалы йӕ хурӕн ӕмӕ йӕ Цалдӕр боны мадагур фӕцыдтӕн, фӕлӕ ссардтон адджын хъӕбул. Фӕстӕ амондау дӕу цармӕ. Иунӕг сывӕллон дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕтӕй ма хъомыл кӕна, сырдтӕ дӕр ма кӕрӕдзийы лӕппынты куы рбахъӕбыс кӕнынц. Ныййарӕг мад, ма мӕ фесаф, ма мӕ ныууадз, нӕ зӕрдӕтӕ иу уидагӕй баст сты ӕмӕ йӕ аскъуынын ма бауадз! Фӕдӕ.